Mi niphai 15 arni Rongkut Servo Rongpi arong along bangpho achokomar Assam Survey along khalasi mate Grade 4 alanglitum ke chokomar atum methang jongjong pen chirungsi Rongkut Servo Rongpi arong along kedo kedukdet mate kechongdatdet pen kecholong chot arat atum aphan alanglitum pen sang han lapen kaprek prek kecho ahormu alanglitum keron pon. Coronavirus mate Covid avur, laso avur pen ajok non pirthe adang pin seta chethangphuplo, laso avur non ke chethangphup anchot kalilang, ladak Assam angkang along sitame bang 32 laso avur pen longtanglo. Laso avur pen ajok inut abangphu sitame apran kedamtang dolo. Non laso avur pen ili Karbi arat atum kechongdat pen kecholongle lapen alanglitum laso kesiksak dokoklo, hong kebar longledet pen jokjok kangchir kelang-et ason dokoklo. Laso aphuthak non kaprek kaprek havar along sitame council atum pen sepatir piponsi sang lapen han hayu ta ron ponbomlo. Non laso aphuthak pen la-anchot kalilang, ladak Karbi Anglong along kedo chokomar akam keklem atum alangtum methang jongjong pen alanglitum chirungbomsi kaprek kaprek havar along sitame laso sang han sabon jangthu sitame alanglitum la kechongdat chot atum aphan alanglitum ron pon asai deng ponbomlo. Lason thakthaksi pini ladak sitame Jangmi 15 arni sitame dak Rongkut Servo Rongpi along along dak khalasi alanglitum kechongdat chot alanglitum office sitame alanglitum 4 grade asakri alanglitum la asai choklem chot sitame alanglitum methang jongjong pen alanglitum alangtum methang jongjong pen alangtum poisa chirung ponbomsi alanglitum sangtet hayu chirung chirung pensi non alanglitum ladak Rongkut Servo arong along kedo kedukdet mate ladak keboidet alanglitum kechongdat pen kecholong chot alanglitum aphan pini alanglitum sang ron ponbomlo. Lasi alanglitum aphan ladak sang keron ponbom alanglitum aphan lamthe si arju pon alanglitum laso kopi apotsi laso asai kedeng pon ma lapen alanglitum laso asai kedeng pon kopi ja kenangsot ma alanglitum aphan ladak lamthe si arju pon jang. Pini alanglitum helo ladak Rongkut Servo Rongpi alangtum sang keron pon abangphulo, lasi alangtum aphan lamthe si arju pon sinang. Nanglitum pini laso asai kedeng pon lake kopi aphuthak si nangtum asai kedeng pon nangkoklo? Nelitum laso asai kedeng pon mane non malom avur kevang. Choklem dam thekthe, chodam dam thekthe, chongdat dam atovar ave, tovar dam atovar ave. Laso kecholongle pen nelitum theklong. Laso ketheklong pensi nelitum jongjong nelitum bangpho nelitum chingvaisi laso asang ning kangsam ning karong pen kepajir pini. Isi alam nangchelang, nanglitum laso havar along non abangke ladak laso avur nangkele pu abangke avelang bo, non ilitum Karbi Anglong laso avur avelang si laso aphuthak nanglo pilo pu. Non ilitum Karbi arat atum laso aphuthak kecheroktok kedo nangji laso aphuthak nanglo pilo kepuji kente. Non laso cheroktok nangji pu alam abangke non kedam keju kadokave anta non emethang emahang abang, ingtur abang, laso abang kejidi abangke tengne nangji, lapen ingthir-et nangji, ingthir-et si kedo nangji. Lapen eri ekeng emahang sabon pen chingthi-et nangpo, ansi ilitum kecho kejun ta ilitum cho nangji. Lasi laso avur pu abostu abang jokta chinihurlo, la ere TV along ba phere meme theklong, along along arilong, lasi non ilitum keso kechiriji aphan inu cheroktok nangji. Nangte isi alam nangchelang, non nanglitum laso havar along pini nangtum la keron pon, kopi pilo nangtum keron pon ke? Non ilitum keron pon ke sang, lapen ingti, lapen alu, lason thom. Athe nelitum la-an tum chingvai-et pensi la keduk arat choklem dam thekthe, chongdat dam atovar ave, hem anta bar longle. Laso ajoisi nelitum chetheklongsi nelitum bangpho chitum chingvaisi laso nelitum pining kangsam ning karong pen laso asang kecholong atum aphan pajir. Isi alam nangchelang, nangli ahin pen ladak Karbi Anglong arat atum aphan nangli kopi message pidun nangtum ke? Pine dak message pidun kangtung ke lason lo ho, mane itum Karbi Anglong ta itum mesen nangji, ingthir-et nangji, lapen methang methang adim dothip nangji, lapen kedo kethak ta asap abajar dochet nangji. Laso pen abangsi message pidun nangtum. Choro parlo, alanglitum laso ning keme, mate laso, alanglitum laso methang jongjong, alanglitum akhei pachinghon, mate alanglitum ladak keduk det keboidet laso, alanglitum kecholongle kejunlongle pu alanglitum laso aphuthak alanglitum chini pamesi alangtum methang jongjong pen sitame ladak sang ahui chirung ponlo, laso aphuthak non alanglitum ladak thek ponlonglo. Tangte non ladak Rongkut Servo Rongpi along ladak khalasi atum alanglitum laso sang keron pon, laso alanglitum nangchendun do, laso dak ini marlitum lamthe si arju pon sinang alanglitum ladak kesung keboi aphuthak lapen alanglitum laso sang nangchendun penang an ladak arat atum chetongdunlo, lasi alangtum aphan lamthe si arju pon sinang. Ni, tangte nangtum laso aphuthak nanglo pilo pu pini alangtum sang nangpidunlo, alangtum nangsang dun laso aphuthak nanglo pilo pu ke? Kecho mo ave, kechongdat athai kave amatsi nangchodengdun nangkoklo, chongdat dam ta dam longle pu amatsi nangchodengdun nangkoklo. Labang la-anvet asakuri keklem atum sitame bangpho chelang pensi keduk kelak atum aphan nangjinsolo, nangpilo si chodengdunlo. Nanglitum havar along non make ladak laso keso pen kethang ke avelang bo? Non angko ke avelang. Non angko ke lahai akeso pini ne tho pu ke avelang. Sitame sap sikun pen do pen lasi ingthir-et dovet pensi do nangji. La-an avelo, neli ke ningje atum kilo. To, nanglitum non ladak kaprek kaprek atum ta havar atum pen sa alanglitum nangkeron ason dolo ma ladak? Do. Bang akhei pen ta nangkeron dolo, nangkanghon nangkangjinso mane chongdat dam athai avedetlo, dam athai avedetlo. Le dan hok dam longle pu amatsi kechongdat atum ta dam thekthedetlo. Isi alam song ni nate, la non laso chiklo ejon mate mo achiklo seta halaso bes tame tarik kethom an abang ke laso kangkir si dokok, laso aphuthak nanglitum kecho kejun aphan nanglitum thang kesiksak ave ma laso dak? La non angko abang kedo atum si kekle tame non nangrondetlo, netum ke laso aphrang ke kechongdat longle pute konat pen lo ne kechongdat ta athai ave. Kecho mo avedet atum ke. Te isi alam song nangli ahin pen ladak la MAC mate ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen nanglitum kopine kachiningri ason do-i ma? Do-i. Mane keduk kelak arat aisi ke laso isi ke netum konatlo kechongdat dampo, konatlo kedampo. Dam athai ave pulote netum konat pen lo kechopo. Choro para alang seme ladak klardak alam besi lo, laso havar along seme penang an keduk keboi atum alangtum do, lasi laso aphuthak non alangtum ladak kaprek kaprek havar atum pen seme laso havar along kanghon kejinso kedo pen alangtum sang haihui, mane kecho ahormu alangtum ron ponbom, lasi office tame non ilitum kematha damning abalam alam ke lahelo, laso ke kecho, laso sang keron pon alangtum ni ko-ansi choponpo. Office tame non itum chethan name, laso kangkir abang ke, laso chiklo ejon abang ke ingkir khlak hangjangpo, lasi laso sangtet alangtum ni ko-ansi cholongpo, laso sangtet kecho jutkok aphi latum lapensi kecho jutkokpo, laso aphuthak pen la sang keron chot, la benor hithi rui abang alangtum chidordotpo, sitame la hithi rui pardet alangtum lapensi kechopo, hong kebar longle lapen alanglitum laso hong kebar longle pen alangtum hajira seme chongdat athai avedetpo, lasi alanglitum laso kecho-i aphan alangtum thedung kesiksak dopo. Lasi laso aphuthak non kevang silang Karbi Anglong Autonomous Council atum alanglitum kopi asai dengponpo. Labang ke non laso havar kaprek kaprek ladak havar buchelo, kaprek kaprek havar along sitame Karbi arat atum kecho longle kejun longle penang an aphai dotanglo. Lasi laso aphuthak pen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen alanglitum kopi asai dengponsi, kopi kerap kepajirponsi la chiklo ejon alanglitum ke laso kesung mane pajok pon.